Sondelani ke baphulaphuli, nani bathandi bamabali, siniphakele ubumnandi nobuncwane bebali elithi iintsuku ezili-16 zokulwa nempatho gadalala ukumanini nakubantwana. eli bali ke ubhalwe ngumandisi Machaya noSibusiso Mrhwebu, iSouls, laze lalungiselelwa ukushicilelwa eWestville ePort Elizabeth eGqeberha. Injongo zalo ingekuko ukuchitha kodwa ke ikukufundisa nokuphuhlisa eluntwini. Kunyaka wama-2022 ukweyenkanga ngomhla wama-25 apho sibona abalinganiswa bethu ababini abalingani uNobuzwe nomnyeni wakhe uCwanini bahleli ke etafuleni badla isidlo sangentsasa benomntana wabo ekubonakala uba uphila ngokukhubazeka unesifo sokufelwa ngamazantsi kodwa ke masike sive mani izawuhamba njani. Hey imbi lando imbi into yoba nkosikazi uthi unamadodana ulahlekelwe impahla ekhona hayi nkosikazi yile ifoni senditsho mna nkosikazi yile ndifana nalapha endlini lento yonyanam hayi ndithi ndinonyana nkosikazi uhleli kwesasitulo sasingahambiyo uhleli umsuku bonke nemini yabo njani tata awukwazi ufanisa into kaVuyo nento yakadabane ela kaloku nkosikazi kwanini andizithanda izinto zithethayo lungisa umlomo wakho mamelapha nkosikazi le ntwana okoya bakho le hleli kweso situlo zange neminenye yaqhawula nebhokhwe yam apho tata uzawuphakama njani umntana ekhubazekile uzaphinda uyibuze kuwo umntana ekhubazekile yabona nkosikazi yabona nkosikazi ndisakroka kunanamhlanje nangule nto yale ntwana ukroka ntoni tata ngumntanakho lona Cwanini ngumntana wakho lona Cwanini ngumntana wakho lona uzobuya sowunesisu simba kuba sesikabene mamela tata ngendaba yakaNomawenu mamela tata mamela Cwanini ukuqhegisele kakhe lo mntana tata noba ungangamfuni uthini akazenzanga ngoba abenesisifo sokufelwa ngamazantsi andithi nyukelwa ngamaphaphu sokunyukunyeza umntana amenimzeleyo mani uyambulala ngokwehleziyo Cwanini hayi mna soze mna nkosikazi soze mna ndiphathwe ngumuntu obhinqileyo ndibulale into kosuke lapho nkosikazi wena nalonyana wakho niyawuphuma niphela apha kwam niqhubane ngalasike sasitulo i-useless le ntwana yakho hayi nkosikazi wena tata ngezinye imini ndokushiya manje sukuthendukushiya manje hayi nayo le nto yothetha ndithetha hayi soze mna uThixo ukhona Buzesi mntakamama uhambile kuNobuzwe eqhayelekile njalo eyofuna amadinga namalizo kubangani bakhe ufikile ke komnye wabangani bakhe uNonzwakazi wangena hayi mani masizivele kwenzeka ntoni ngiyeza Nzwaki Nonzwakazi Nonzwakazi ngivule ndakasisi nibuzwe sindasekhaya ngena hey wafika sowukhwina mntakasisi hey right nona ufike sendiphunga ke mntasekhaya ina nawe khazikalelela ka ndiyabulela manje nona wafika sowukhwina mntasekhaya sisi uyandigqiba umnyeni endamtshatayo ndimtshatiswa nini sisi nobuzo uCwanini uyaphinda nangoku sisi uyandibetha sisi akhona ngayenziyo sisi ude ngokusasa ngokusisitya ngokusasa sisi nombi ufanisa imeko eyenzeke kaDabane nemeko eyenzeke apha endlini yantoni ngoku sisi ulahlekelwe impahla yakhe imfuyo yakhe wabe noDabane elahlekelwe uDabane ngenxa yengakhathali kwabantwana bakhe yalahleke imfuyo ngoku yena uyathuka umntana wam sisi ohlelele eVuyo sisi okhubazekileyo uthi usisidodo singakwazi uzenzela mamela ke sisi uyakuxhaphaza uDabane kudala ndikucelela lento sisi kukuxhatshazwa lento akwenza yona akandibethi sisi yayibona kwalonto utheka yakubethi kule veki mntasekhaya ukubeka isandla emntwini ukuxhaphaza mamela nontombi ukuxhaphaza njani sisi akandibethanga sisi nabani nemapoliseni sisoze ndihoye manontombi zininzi ke indlela zokuxhaphaza kukho yokuqala kukho le idumileyo
Xhatshazwa ngokukuthini ngokubeka isandla. Ukubeka isandla ndithi uxolini uyandibetha siyayazi lo ngokwesibini ke mntasekhaya uyakuxhaphaza ngokosemphefumulweni. mina soloko sisi ndiqhwayelekile mina enhliziyweni andikwazi uhlala nabanye abafazi unjena ntombazana aphinde ke ngoku ayenze loo nto leyo nasemntaneni. sisi Aphinde ke ngoku uyakhumbula nangoko uthe ukuthathela imali yakho awuthatha sisi yonke imali ikhona ke nendlela okuthiwa kuxhaphaza nontombi ngokwezimali. sisi Ntombi ndiyakucebisa mna sithandwa sami xa ndizokwenzeka kudabane uzawuphuma usisidumbu. sisi mina ndiyafuna Xa uzophuma usisidumbu nobana andiyazi kodwa sizakuphuma into embi kulayo. ndenze njani sisi ndingathini Into ezinjena kaloku ulityala uyakwazi umuntu uyovula ityala emapoliseni okanye ke nake sisi ndiyakucebisa phuma pha uphele awufuna umbamba phuma uphele kuba kaloku thina sizawunqwaba sizawunqwaba nizakunqwaba sisi yazi ke icebo libhetere ke ntasekhaya nalo wena funeka ulandele mna kukho laa nto yembokodo ke singoomama Nenza ntoni apho, sisi? siyafundisana kaloku ngokuma njengamama ungavumi uxhatshazwa. ngoba sisi umntanam naye unayo ingqondo laa mntana sisi Nokuzwe uyazibona wena uhlele nje uxhaphazekile ndixhaphazekile Ndiyakuxelela mamela ke nontombi nonyana lo wakho angalunga umthathe bakhona abantwana abakwimeko le akuyo urhulumente uyabalungiselela ke ntombazana abafundise Uthi angafunda shini umntana kanantsika kanozwengu ucimba utheni umntana kanozwengu nayo uxhaphazekile nje benemoto uyaphangela mntana sisi kwaye uyaziqhubela ukufunda ke nawe woke umntana mfake emfundweni sithando sam ndiyabulela maniphume ndingekaphinde ndibethwe landlu ne kambe kade sithanda so ndiyafuna ke kwezana ntsika kulaa nto yembokodo iphunga ithi yakho sisi ndizawubethwa ungabi nandaba sithanda Bye-bye, sam no kuyabonakala kuba ununzwakhi sisihlobo esilungileyo kunobuze ngoba kaloku umthethuphe ngamaqithiqithi embonisa ngentlalo aphantsi kwayo uye wayekhuphela kugcwanini wakhe kuyabonakala uba bavisisani neze loko ayikho le nto uphelele nentlalo enje iminyaka lishumi yonke koko ndiphathwa gadalala ngolu hlobo nansi amalungelo okugcwanini uyawanyasha nawomntanam ndiyaxhaphazwa wasemphefumlweni xa ngeyiyo bafaza ilungi ndiyahamba ndiyaphuma kulaa nto unyesile mosununzwakazi Vuyo, Tata, Vuyo, tata. unyoko ukubekephi ukutya kwam? Ayile uma ubeke papa nje Mani andikuboni mani kokutya apha mani. ana tata mntana mangaphatheki ngolu hlobo xa ndingekho mntana Nkosikazi, kuphi ukutya kwam? uhleka notata ke ndakuqusha bosafetafile Ufe kungqosho kwanto? Ndifune inyama, andifuni ngqosho. joka ndiyahamba ke Uhamba ntoni? ndiyahamba ke ndlu ayicale xa ndihlala nje mos lishumi Nkosikazi, ndizawuhamba ndinabo uhamba yaphi? ndiyohlala nozwakazi Andikulobolanga? undilobola ndoba undilobolanga tata Nkosikazi, undinyasa amalungelo nomntana ekugqibeleni ndakulobola iinkomo zam zikuwonde uthanda iinkomo zam. Uhamba yaphi? uncedo ukwazi unamaphupha ngalo mntana lo mntana angafunda abe yinto wena ubona into Into ezakwenzeka la ngombela. ndenza igqubu lakho mandihambe Ndiza kungombela kule ndawo yakuyo. mandiyakhe mani Hey, Nobuzo. Uhamba ntoni? ibile kanjalo ke mawethu ibali elo kubonakala ke unobuzwe ede wafikela ezingqondweni zokuba makamshiye ucwanini wakhe lo nto becinga uba luthando ibingeyiyo kaloku sithina singabantu ababhinqileyo sinento yokuhlala kwiimeko ezinje kuba kaloku sicengela ikamva labantwana unobuzwe uthathe isigqibo ebesingenothathwa nangubani na kube bona ukuxhaphazwa kokunyashwa nokuphathwa gadalala komanina kunye nabantwana. elo ke ibilibali elithi iintsuku ezili-16 zokulwa nempatho gadalala kumanina nakubantwana. yibali ke ngokubhalwa usibusiso wakamrhwebi nomandisi wakamatshaya ii-souls. abalinganiswa ebalini ibe ngunobuzwe odlalwa ngumandisi wakamatshaya ibe ngutata ucwanini odlalwa ngusibusiso wakamrhwebi kunye nesixhobo sabo unonzwakazi odlala kwangusibusiso wakamrhwebi
ube ngumntwana wabo uvuyo odlalwa ngumandisi wakamatshaya. Ngoko ke